Ас хьо хӀун стаг ю, хьо моццул борш ву, ас айса дийча-м, ас юха бах де хьуна, цецбевр бац де хьуна, ас хьоьга хьайн гергарчу нахе де хьуна. Нохчийн парламентан спикера Даудов Мохьмада Инстаграмехь хӀоттийначу видеохь хаам бина Лондонехь вехачу политике Закаев Ахьмаде, цуьнан гергарчу нахе иза хӀун стаг ву дуьйцуьйтур ду ша аьлла. Республикерчу хьаькамо бахарехь, нагахь Закаевс Нохчийчоьнан куьйгалхочунна ен критика саца ца яхь, и дан дагахь бу уьш. Хьох лаьцна ас дийцахь, нах кхин башха цецбевр бац. Цундела ас хьайн нахе вуьйцуьйтур ву хьо ма-варра. Хьуна юха а хазорхьама, кхин цкъа а бохуьйтур ду ас цаьрга. Охьа а хиъна, оцу кепара къамелаш мел дичи гергарчу нахе бохуьйтур ду ас, шу хӀун нах ю аьлла, кхерам тесна Даудовс. Нохчийчуьрчу Ӏедалхошна луьйш болчу нахе, къаьсттина Закаев Ахьмаде, Ичкерин президент лаьттинчу Масхадов Асланан кӀанте Масхадов Анзоре юха а кхайкхина меттигерчу парламентан спикер баккъалла а болчу тӀаме дуьйла аьлла. ЦӀа а дуьйлий, тхуна дуьхьал латийла, оха мехаза кема а доуьйтур ду шуна тӀехь, боху Даудовс. Цунна хетарехь, Кадыровна критика яр жигардаьккхина шо долалуш нохчийн гӀаттамхойн хьалханча хилла Бютукаев Аслан а, кхин а пхи тӀемало уьш леррина операци дӀаяьхьначул тӀаьхьа. Даудовс чӀагӀдарехь, хӀетахь дуьйна Нохчийчохь терроризм боху кхетам дӀабаьккхина хилар тӀе ца лацало цаьрга. Хьалхо Лондонехь эмиграцехь вехачу нохчийн политикан Закаев Ахьмадан гергарнаш лаьцна дӀабигнера муьлш бу ца хуучу наха. Камерана хьалха хӀиттийна нуьцкъала шайн стаг сийсазвайтинера цаьрга.